Ha o ke o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste, ke betse ke o amohela ka hara thuto ena eo re ntse re tswela pele ka yona le kajeno. Re tswela pele ka setshwantsho sa balemi ba kgoho. Setshwantsho sena ke seo Jesu a ileng a se etsa ha a santse a le ka hara Jerusalema pele ho nako ya tshwaro ya hae. Mme setshwantsho sena ka jeko lena re kena karolong ya boraro. Thuto ya rona e leng thuto ya 26, re kena karolong ya boraro ya setshwantsho sa balemi ba kgoho. Re qetella ka temana ya 12. Wa e hopola hore taba tsena re qadile ho mareka kgaolo ya 12, temana ya pele ho isa temana ya 12. Ka jeko lena re nka temana ya 12, mme ka morao ho teng re tlabe re fana ka kakaretso ya thuto yohle e re reng thuto ena e re tshwaretse yona. E re tshwaretse thuto ena e re tshwaretse eng? Thuto ena e ne e etswa ke mareka kapa taba tsena ne di hlaha mareka a di romella Phutehong e Roma, a e ngolla Roma. Empa taba tsena di molemo le ho rona. Rona ha ke re mamele hape thuto ena ka moo e re bolelang ka teng. Ha re nke temana le 12, yona eo re reng ke e qetellang karolo ena eo re neng re se re qadile ka yona. Jwale ba rata ho mo tshwara, empa ba tshaba bongata, hobane ba ne ba tseba hore o lekantse bona ka setshwantsho seo, ba mpa ba mo tlohela ba ikela. Moye motle le wena mametseng thuto yona ena, moruti wa heso, mmoledi moefangkgedi le wena mametseng thuto ena. Morena Jesu ha na etsa setshwantsho sena, ka hara bongata bo neng bo le teng moo, ho ne ho bile ho ena le baprista ba baholo, ba bile ba rometse le baemedi ba bona kapa baromuwa ba bona. Batho ba neng ba mo mametse ha etsa thuto ena, ba bang ba ile ba etsa qeto ya hore ekare o hlile o ikemisitse hore a hlasele baetapele ba Bajudi. Ha ba bang bona ba ile ba nka, ba ne ba tseba ditaba tse ntseng di bua, ba di utlwisisa hantle, ba re ka nnete Morena Jesu mona o a re thusa, hobane o re swaya mehlare, mme o re swaya ka nepo. Mme tebello ke hore batho ba sokolohe. Ba bang ho bona moo ha ba se ba lemohile hore ditaba tseo Jesu a buang ka tsona ke tsa bona, e leng nnete, ba ile ba nka taba eo e le temoso ya bohlokwa ho bona, mme ba e amohela. Baetapele ba bang nakong ena ya rona, ha ba utlwa mantswe a mang a Jesu, ba utlwa mantswe a Jesu, bona ba re ba di supa hore di tshwanetse hore di loketse bonyeo le bonyeo. Hantle Morena Jesu ditaba tsa hae di tla ho rona bohle. Ba bang ba fumane hore ha ba nke lentswe la Modimo le ba tobile hantle, ba nke hore ditaba tsena di tshwanetse ho be ke tsa bonyeo le bonyeo ba entseng ba sa tsamayeng hantle ka mokgwa. Mme ebe ha ba nke lentswe la Morena Modimo hantle ka mokgwa Morena Modimo a le rutang ka teng. Ke yona taba e etsahetseng hona mona. Jesu ha a ruta ka setshwantsho sena, ba bang batho ba utlwile e le taba ho bona. Ho etsahala le ho rona mona, batho ba bang ha ba utlwa thero ya lentswe, e mong motho hore ena ha se taba e ka bang ya nkama, e tshwanetse ho ama nyeo. Bona na ba ntse ba etsa. Lentswe la Modimo ha le jwalo, lentswe la Modimo le tla ho rona. Sepheo sa lona ke hore phahamisa le ho re emisa hantle. Jwale hara bongata bona, batho ba ileng ba nka ditaba tseo tsa Jesu tse hlahang setshwantsho seo e le keletso le dikgalemelo ho bona tseo ba sa di hlokeng, ke bona ba ileng ba rera hore a tshwarwe, a bolawe. Batho bao ba ne ba hometswe haholo ke dibe
le ke bokgopo bo tlotseng, ba bile ba sa nahane hore o teng motho ya tshwanetseng hore ba nyatse le ho ba kgalema. Ho na le batho ba sa boneng ho le molemo hore ba ka kgalengwa, ba bona eka ba keke ba kgalengwa. Ho jwalo le ho rona nakong ena tseo re phelang ho yona. Feela ha re ka ra mamela dikgalemo kapa dikeletso tsa Morena Jesu, re ba batho ba ntjhafetseng, kapa re ba batho, kapa ka nako e nngwe ha re sa di nke ditaba tsona ha re sa nke ditaba tsa Morena Jesu, re ba batho ba kgopo. Hobane ka sa batle mang kapa mang a ka re thetsa dinthong tseo re di dumelang kapa dinthong tseo re batlang ho tswela pele ka tsona. Re sa batle ho tjhentjhwa ho agenda ya rona taba eo. Luka Moefangedi ho kgaolo ya 20 temana 18 o re, e mong le mong ya tla wela hodima lejwe leo o tla robeha, mme le tla pitla eo le mo welang hodimo. Ha re amohela Jesu Kriste mmoho le dipolelo tsa hae, ke yena lejwe leo le phahamisetswang hodimo, eo e reng ha re hatile hodima lona, ebe le rona re bewa hodimo ho Modimo ka sebele. Empa ha re mo lahla e ba lejwe le re welang hodimo. Ke lejwe leo re welang ho lona, ebe re a robeha. Taba ena ke temoso e kgolo ho rona bohle hore re fuwe menyetla e mengata ya ho tseba Jesu le ho hola tsebong yona eo ka dinako tsohle. Menyetla eo re e fumana hobane re na le hona ho bala Bebele le ho mamela lentswe la hae ka moo le hlaloswang ka teng ke bahlanka ba Morena Modimo. Mme teng mono re fumana hore Morena Modimo re ikutlwela mannoni a ditayo le ditaolo le dikeletso, mme tsebo eo ke e lokelang hore e re etse hore re behe ditholwana tse hlokwang ke Modimo. Ha re tsebile Jesu hore ke mang, re tla phela ka toka e hlokwang ke lehodimo, re phedisana le batho ba bang. Ha re tsebile Jesu, re tla tseba hore re na le letlotlo la nnete hobane o romilwe ho tla lefatsheng e le hore lefatshe le seke la timela, empa le be le bophelo. Ho shwa ha Jesu le ho tswa ha hae bafung, re neilwe bophelo bo re ntshetsang pele ka matla hae ka moya o halalelang. Mme ka moya o halalelang re na le kereke, re bile re kereke ya Modimo e lokelang ho phela le ho sebetsa lefatsheng ka matla le taolo ya moya o halalelang. Ha nke re fumane hona, ha re ke re be re tswele pele hona hantle, thuto e re fumanang mona hantle, jwalo ka ha re qadile ho temana ya pele ho isa temana ena 2. Jesu setshwantshong sena sa balemi ba kgoho hantle ho ruta. Taba ya pele, Modimo o re lebeletse hore re fele re be balebedi, badisa, di-stewards, re be di-stewards, bahlokomedi ba behang ditholwana tse hlokwang ke lehodimo, tse hlokwang ke Modimo. Hona ho bolela hore lefatshe ha le a tshwanela ho timela re le teng. Lentswe la Modimo le lokela ho disa le ho busa lefatshe ho tswa tshebetsong ya balebedi, e leng nna le wena. Ha re le balebedi, re lokela hore ho etsa taba eo hodima nako, hodima bana ba rona, hodima lefatshe la rona, hodima thepa tsa rona, le hodima evangeli ya Modimo, ka hore e fetisetswe ho batho ba bang. Re fela re le balebedi, we are stewards.
tseo tsohle di na le monga tsona e le Modimo, mme rona re basebeletsi. Taba ya bobedi e ka ithutang yona mantakenyana ke hore re lokela ho tseba hore Modimo ke yena moahlodi. Bohle o re file tokoloho, mme tokoloho eo ya rona eo a re fileng yona re lokela ho e sebedisa hantle. Motho ha ikgethela ho sebedisa tokoloho eo ka hore a se mamele ditaelo tsa Modimo, ho yena motho eo. Motho ya jwalo hobane o sebedisa tokoloho eo a e filweng ke Modimo. Ha motho a kgutla a kgetha ho sebedisa tokoloho eo hantle, ka nnete e tla mo etsa hore a behe ditholwana tse hlokwang ke Modimo. O tla beha ditholwana tsona tsane tseo Morena Modimo a batlileng hore fate seo se tlisetse ditholwana tse hlokwang. Ho tsena tsohle tseo motho a ka ikgethelang ho di etsa tokolong eo Morena Modimo a mo fileng yona, letsatsi le tla ba teng leo e mong le mong a tlang ho ema ka pela moahlodi e moholo e leng Modimo. Yena eo e leng monga dintho tsohle. Sheba temana ya borobong moo. Setshwantsho sena e nngwe e leng temoso ho Bajuda ke ditemoso ho rona. Ha se taba ya hao fela ke ditemoso ho Bajuda, empa ke ditemoso ho rona. Bajuda ba ile ba hana ho utlwa Jesu, ba tsekella ho hoa, ba re mo thakgise. Maswabi le masisapelo a ile a ba wela hodimo ha moloko wa bona o emiswa ho ba moloko o kgethilweng ke Modimo. Mme Jerusalema yane e neng e le motse o moholo wa borapedi ile ya hlaselwa, ya thuwa ka selemo sa 70 AD. Taba tseo re ka ya ho tsona ka tsatsi le leng fela o ka nna hopola hore ho la ba le boprofeta wa hore Jerusalema Jesu ha bua taba ena, wena ya bolayang ba tlisitsweng ho wena. Ho tla ba le nako eo ho senang lejwe le leng le tla ba hodima le leng. E ne le ha supa ditaba tsona tseo hore taba yana ena qetellong ba tlositswe nthong yane eo Morena Modimo ona ba file yona ke boikgethelo ba motho. Ntho e nngwe re ithutang yona thutong ena ke hore Modimo o na le mamello. Ka lebala ka mamello ya hae, baprofeta ba nnile ba romellwa ka ho latelana, le ha ba bang ba ne ba sa amohelwe, ba nyatsuwa, ba rohakwa, ba lahlwa, ba etswa hampe, ba bang ba timetswa. Sheba temana ena ya 4, ya 5 le ya 6. Ke sona se bolelang hore ha ke re ishebe a boela a romela ho bona mohlanka e mong, empa yena ba mo betsa ka majwe, ba mmata hlooho, mme ba mo kgutlisa ka dihlong. A boela Roma e mong, yena ba mmolaya. A Roma ba bangata ba ho tla ba bang ba bolaya. Jwale ka hobane a sa na le mora wa hae a le mong ya ratwang, le yena a mo romela ho bona e le wa qetello, a re ba tla hlonepha moraka. Moye motle moapostolo Paulus lengolong la hae la pele ho Timoti ya kgaolo ya pele temana 16 hore, empa ke rokeheletswe hore Jesu Kriste a bonahatswe ka nna, ke leng wa pele, mohau wohle wa hae ho tle ho etswe mehlala ka nna ho bohle ba tlang ho dumela ho yena.
hore ba be le bophelo bo sa feleng. Ke mona Modimo moo a fanang ka menyetla yohle a neng a e neile Bajuda, jwale e ba phonyohileng le yena. Ha yena Modimo jwale a nka taba eo e neng e le ya Bajuda, ya setjhaba sa Bajuda, ka mpho jwale ba e amohuwa, e nehetswe baditjhaba, e nehelwa baditjhaba, hore bolebedi e be bo tswileng matsoho, hore lefatshe lohle le bolokehe, le bolellwe evangeli. Jwale moruti wa heso, wena moreri wa lentswe, wena mmoledi, le wena ya mametseng thuto ya kajeno, thumo ya hao ke eo. Morena Modimo o file thomo e sita, jwale o tshwanetse hore o ata o ngatafale, o tlale lefatshe bolebeding bo Morena Modimo ha o nehang bona. Thuto ya bobedi, karolo ya bobedi ya ho qetela ke batlang hore ithuta yena ka Modimo tabeng ena. Modimo ha hlolwe ke letho. Modimo ha hlolwe ke letho. Le ha ele mona Bajuda ba bolaile Jesu, ha ba hlola morero wa Modimo wa ho pholosa lefatshe. Ha ho tsotelle hore balemi bao ba mehleng ba nnile ba qhekella tshebetso le boikarabelo boo ba bo filweng ka tsela efeng. Ha ho tsotelle ha ele morero wa Modimo o phethilwe, empa jwale e se e le ka balemi ba batjha, Nna le wena Morena Modimo o re biletsa hore re be balemi ba batjha. Kajeno baruti, kajeno baboledi ba evangeli, jwalo ke bona balemi ba batjha bao Morena Modimo ba sebedisang hona jwale. O ntse a tswela pele ho pholosa lefatshe Morena Modimo le hona jwale. E ka ba o ipona jwang morerong ona o mokana wa Modimo? O ipona jwang morerong ona o mokana? Modimo o lebelletse ditholwana tse hlokwang ke yena ka kereke ya hae lefatsheng lena. Modimo o laela hore lentswe la hae le tsejwe ke lefatshe lohle. Sebetsa ka thata, jwalo ka ha le ha o le teng, o sebetse ka thata mosebetsing oo Morena Modimo a o neileng ona o kgabane wa Morena Modimo. Thuto ena kajeno lena ke kopa e felle mona. Re qetela thuto ena ya setshwantsho sa balemi ba kgopo ka yona tshebetso yona ena. Mme ke a leboha haholo momamedi, wena mametseng thuto ena, o hlo e nke ho tloha re qala thutong ya pele, ya bobedi, ya boraro, hona karolong yona ena. Hopola momamedi, ke ile ka re ho wena, ha re sheba jwale mona moo Jesu a seng a le ka hara Jerusalema, pele ho tshwaro ya hae, thuto e bile boima moo, e tebile haholo, mme hantle haholoholo na batla hore a matlafatse ona barutiwa ba hae, hore e tle re ha sa a tsamaile, a sa ile, a sa a tlohile hara bona, ba tle ba tse ho ba matla ho ntshetsa pele evangeli. Kajeno evangeli eno ke matsohong a rona, e tshwanetse hore re intshetse pele, re fetise lentswe la Morena Modimo ka moo Morena a re entseng ka teng. Kgotso ya Morena e be le wena, kgotso ha re rapele. Ntate wa rona ha re lelang Modimo wa rona, re a leboha ka thuto ena e ya re lemosa Morena Modimo wa rona hore re hokae morerong wa hao. Hlonofatsa mongwe yohle maleng hona teng, ka Jesu Kriste Morena le Mopholosi wa rona. Amen.